Man fit pursue Mary comot, fit carry another woman come outside. Come inside this house now. You no know maybe that woman come, he go give her problem. I'm not happy o. You are not happy. I'm not happy. Your wife, your pikin and your wife get issue. No fit settle them. You dey put join am. I wan say I dey settle something. Your pikin go bring. Wetin dey settle? No settle anything. Na you dey put fire join am. You see why I say that? My son David no wan pursue am. And you people, You just say no understand. You come say no, no, no. Abeg, wait, wait, let me talk. You no understand. She serve me cup paper, meaning she wan share property with me. Yeah, man, listen to me. Meaning she wan share property with me, and if they calculate everything wey I don do for my family, that thing, if e no pass, abeg, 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 carry that one go. 12 billion naira, and no be lemon. You buy land for me. You buy motor for me. If e no pass 12 million naira, make my name no be lemon. Because I say don't do something for our family. You no dey marry my sister. I spent. Why you talking like that? You don't have respect. Now she wants. Who said I don't have respect? Please. You know, if he pursue Mary comot, fit carry another woman come outside. Come inside this house now. You no know maybe that woman come, he go give her problem. I'm not happy o. You are not happy. I'm not happy. Your wife, your pikin and your wife get issue. No fit settle them. You dey put join am. I wan say I dey settle something. Your pikin go bring. Wetin dey settle? No settle anything. Na you dey put fire join am. You see why I say that? My son David no wan pursue am. And you people, You just say no understand. You come say no, no, no. Abeg, wait, wait, let me talk. You no understand. She serve me cup paper, meaning she wan share property with me. Yeah, man, listen to me. Meaning she wan share property with me, and if they calculate everything wey I don do for my family, that thing, if e no pass, abeg, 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 carry that one go. 12 billion naira, and my name no be lemon. You buy land for me. You buy motor for me. If e no pass 12 million naira, make my name no be lemon. Because I say don't do something for our family. You no dey marry my sister. I spent. Why you talking like that? You don't have respect. Now she wants. Who said I don't have respect? Please. Your sister wants to. Your sister wants to frustrate me. Your sister wants to bring me down. You don see the kind insult now. Your sister wants to bring me down. Your sister is faster than her. Eh, but follow your pikin talk. Why not follow me talk? Yeah, madam, your sister wants to bring me down. Your sister is faster than I have a project that is going on. I have a film that I'm supposed to shoot this month. Your sister wants to bring me down. Just look at you. You are talking to me. You are just shouting. You are doing like this. Madam, are you not shouting, madam? Please, you don't have respect. You too, you don't have respect. No wetin you dey talk. No, no, no. You don't have respect. You wan beat me? Who dey beat you? No, ask, you wan beat me? Madam, sit down outside, abeg. You wan beat me? Madam, stop. You know you sef, you no get respect. Madam, stop being dramatic. Sit down one side. Daddy, this your pikin sef, you no get respect. Yeah, make I dey criticize you. Make you talk anyhow, you too. Madam, sit down one side. Rubbish. Sit down one side. Now you wan come dey pretend as if say she no tell you anything. You are very rude. I'm very rude. Yes. Yes, I know I'm rude. At this point, I'm gonna be rude. I'm not talking about, if you get calculate everything wey I don do for me, I'm not talking about small money here. I'm not talking about small money here. The last time she withdraw 3.7 million from my account, it's not small money. What is your own concern? What's my business about? You be her elder sister. You be capable of to sit her down. Imagine, look at the way you are talking. You sit her down. Look at the way you are talking. Na me she wan drag for court. Upon everything. Okay. Upon everything. She use love take cover my eye. Dey tell me say she love me. Say mo do court marriage. Then I did it because why, I truly love her, and now see where I don dey. But God, I thank God for the kind of people I get. People I'm Daddy, loved. You wan hear me? No matter how your sister wants to bring me down. This matter wey dey put mouth, dem too, dem go settle. No matter how, who go settle? Daddy, who go settle? Dem too, dem, na husband and wife, man. You no suppose to put mouth. No, dem wey don enter court, dem go settle. Na me tell you. Madam, who go settle? Una go settle. Madam, who go settle? See the way you dey stand up. Why you wan fight me? I'm not fighting you. Why you go dey fight? Follow me talk with respect. Ah, ah. My in-law, hear one thing I wan tell you. Ha. He can never spit for ground. Then he come lick am later, he come lick am again. Abi? You post spit, come Daddy, you come dey talk like this. Daddy, shebi you get woman pikin? Shebi you get junior sister? You know say you born woman pikin. If you born woman pikin, make you know say yes. No husband and wife matter issue. You know, person don put mouth small, comot your mouth. Leave them, dem too go dey settle their self. Wait, who dey tell say me and your sister still dey marry? Who dey tell me? Your sister wey dey my house dey see another man? That one no concern me. Then I no for where una take jam una self. That one no be my issue. That one no be my issue. Stand up and take this thing very well. You're sitting down. That one no be my issue. Video every video, video. That one no be my issue. Then na so na you see na self, na self na life na self. So it's not my concern. So anything, anyhow una take like. Me, I wan comot mouth for una matter because I sabi like I don tire. Because if they let me call the collect insult, who are you? What do you have? Yes. Who am I? Yes. What do you have? Rubbish. Make you no get respect. You sef, you no get respect. You wan drag my pikin to court. Who are you? You wan drag my pikin? Yes, who are you? You wan beat me? Who are you? You understand wetin we dey try? I don't understand. Who are you? What do you have? Yeah, you understand wetin we dey try? Who are you? By the way, just my in-law don to the answer. I dey say your sister dey drag me dey go court. You no concern. Who are you? Make God dey do like this on my side. Make God dey do anyhow. I'm not afraid of that court o. Because abeg, go to hell with your money. Which money you get? Which money? Which money? Which money you get? I dey inside get money. I don't know. As you come dey do, you no take dey talk, come dey do, do, do. Abeg, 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 I no get time. Make carry yourself go front jare. I no wan talk. Don't let me insult you. No forget say na my house you dey, madam. Eh, for come your house, wetin come happen? You wan pursue me? No forget say na my house. Patapata, you go pursue me, ma come outside. Wetin come dey now? Pursue, come outside. And make you sef, make you no come my line again. Say my sister do this, do that. I go insult you if you call me. Rubbish. David mama pay, pay, by road court. Then make we go see person wey go, person wey go. Una go court o, una no go court, nothing concern me. Una make una carry una self go anywhere. No concern me. No call me again. No call my phone again. Don tire me. Because of say you and my sister dey marry una self, una get issue. You wan, you come dey insult me, dey talk to me like say dey follow 1 year, 2 years pikin dey talk. Wetin wan cause all that rubbish? Nonsense. Who are you? What do you have? Go to hell with all the things that you have. Please, get out. Wait, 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 wait. Now all this thing dey comot for your mouth. Now you dey talk all this thing. Yes, to you. David, now you are the follow talk. Now you, yes. You no get respect. If you get respect, I no go disrespect you. You no get respect. Daddy sef say come settle matter. Daddy, you sef, you wan settle matter. You wan make your pikin. You know, if he pursue make you comot, if you come another woman come outside, come inside this house now. You no know, maybe that woman come, he go give her problem. I'm not happy o. You are not happy. I'm not happy. Your wife, your pikin and your wife get issue. No fit settle there. You dey put join am. I wan say I dey settle something. Your pikin go bring. Wetin dey settle? No settle anything. Na you dey put fire join am. No, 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 no talk that nonsense. No talk that, no, madam. Madam, listen to me. Don't talk to my uncle like that. Your daddy dey put. Madam, don't talk to my. Madam, come dey go. I no go. Come dey go. I no go. Come dey go. Come I no go. David, what happen? I go call. Who dey follow? Who dey follow? I go call. I go call. They go beat you for here. No, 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 no. Inside your house, they go come beat you. I go control. All of una na kukuma agbero. I go control army. All of una for the house na agbero. They go enter here. Out. Yes, they go come beat you. Who are you? Who are you? Oya waka. Shebi you sabi waka well well. No, but listen, I like you. You waka, you man jam. Unless I like you. I go say make dem dey beat you, dey come out. They go beat me. Yes, na me talk am. Agbero, Ajegule, Ajegule. That Ajegule, anytime they don call that Ajegule, I go call you. I go say make dem. You don forget say na there I grew up. I go say make dem beat you. Forget say God come bless. Na there I grew up from. Okay, they get mind for me. They get mind. No dey whine me o. Abi. Nobody chook am for my eye o. Abi, na me be this, I dey point you. But I dey point you. Comot your hand. You be married woman, no dey point me. I dey point you. Go this now, please. Go this now. Who dey follow you dey laugh? Eh. Who dey follow you dey laugh? You see that for my, you see me say I laugh. I no lie. You know say who dey follow you dey laugh? I'm not laughing. Come on, dey whine me. Tell your big mom, tell everybody. Make dem come see us for court. Na court we go. Man, I dey ready to sell every property on our get. You say we go fight that fight. Abi, no wahala. Tell all of them, make dem dey ready. Because your sister, there's no how, no way no go support your sister. Yes. There's no how, no way no go support your sister. Tell them. Abi? We go see for court. That fight, we go really fight that fight. Make dem get ready to sell everything wey dem wan sell. No problem. I dey ready. Me Lemon, I dey ready to fight. Yes, no wahala. She go regret am. The person wey push am go court, go collect paper. Imagine. They don push am, push am. Imagine. Push am to hell. Na hell they push am to. You wrong. Daddy, you just dey put fire for this issue. Put fire. I no follow you talk, ma follow daddy talk. No be I think I cannot be even in this meeting again. Sorry, I can't even stay with you again. If you don't do finish, you go. Ma dey pursue me come outside. If you don't, who go pursue you? Madam, if you're tired, you leave. Obviously, you no go sleep for my house. So if you're tired, you leave. Imagine. Person wey dey try dey follow the talk, you dey tell me this. Who you want to dey follow talk? You may no get respect, may dey rude. Dey talk to me anyhow. I dey rude. You dey rude. Madam, if you no talk to me like that, I no go talk to you like that. You hear me so? Imagine, start to dey talk. If you no talk to me like that, I no go talk to you like that. Na you cause I say no to me. Daddy, abeg, na you Project that worth almost 7 million naira. Your sister go withdraw 3 Wetin go concern me, sir? Na me withdraw am. Na me withdraw your money. 3.7 million naira from. I know wetin una two join together. I know wetin happen among una. Your sister go withdraw 3.7 million naira from inside. Wetin be my own concern? Saga. Now I'm trying to sort out things. I'm trying to sort out things. Every day my eye dey pain me. I'm on system. Every day I'm on system. I'm trying to sort out things. Every day I am on system. E be like say na that court, na I go judge, na I be the final. Eh, na if na court, na me. No, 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 this daddy, na you don make settle issue, dey put. You dey hear? You dey put join now. Na you dey cause everything, daddy, abeg. You come your pikin house, you wan come scatter everything. You dey shout for my, you dey shout for my. Yes, I dey shout for am. What I boyfriend? What I boyfriend? Yes, I dey shout for am. Your sister wan carry me go court. God no go gree o. That plan. Are you ready? That court we go go am. That plan no go work. Is it that court? We go to that court. He wan spoil my son career. That court. No go work. We will go to that court and I will see the end of it. No go work. Una get money, abi? Una get money, abi? Una get land? Yes. Una papa land, abi? Yes, we get. Una get. We go spend the money together. Una, if you do finish, leave my house. No wahala. Me, I will leave your house. Victor, give my phone. We go spend the money together. Give my phone. Madam, if you do finish, leave my house. I will leave your house. Because you can't be begging, you can't be begging for your useless sister. You can't be begging for your useless sister. Then she go carry her nonsense.